Ya'ahowu zamondrondrongo taroma li Lowalangi, same'e ba dödö, si fofolo'ö ba wa'auri ero ma'ökhö. Haleluya. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö, owai fefu, Shalom. Shalom. Tuho daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö, imane, "Bali'ö ndra'ugö dela howuhowu." Samuza tö, "Bali'ö ndra'ugö dela howuhowu." Nifotöi dela howuhowu, eluahania no falukha ia howuhowu. Iada'e tobali ia pipa. Ba nawönia irege howuhowu si no falukha ya'ia, tola irasoi göi awönia niha. Ba daroma li Lowalangi si no ubaso khöda, idunö-dunö khöda hewisa gamaedola nifa'ema Yesu khö zangila amakhoita. Sindruhunia ba dania mubaso me na i'otarai ayati 25. So samösa zangila amakhoita, manofu ia khö Yesu. Hadia zinangea ufalua tua, ena'ö falukha ndra'o wa'auri si lö aetu? Aefa da'ö, iŵa'ö khönia sangila amakhoita, ba imane khönia, "He Samaha, hewisa ena'ö usöndra wa'auri si lö aetu andrö?" Ba imane khönia, "Hadia ba zura goroisa andrö, hewisa wombaso?" Imane khönia Yesu. Imane khönia sangila amakhoita andrö, "Omasi'ö Zo'aya Lowalangiu moroi si'aikö ba dödöu, nosou ma sambua zangomasi'ö ya'ia, ba aurigö wa'abölöu, awö gera'erau wangomasi'ö ya'ia, ba omasi'ö sahatö khöu si mane fa'omasiu ndra'ugö." Imane khönia Yesu, "Sindruhu niŵa'öu, o'ö da'ö ba auri ndra'ugö." Imane sangila amakhoita, "Ba haniha sahatö khögu?" Jadi, sangila amakhoita andre sebenarnya sedang mangalui lala ena'ö tola i'alani Yesu ba wehede. Isofu hewisa ena'ö tola falukha wa'auri si lö aetu, iŵa'ö khönia Yesu, hadia nisura ba zura goroisa. Aefa da'ö iŵa'ö, omasi'ö Lowalangi, ba kedua, omasi'ö sahatö khöu, omasi'ö nawö niha si mane fa'omasiu ndra'ugö. Imane khönia Yesu, "O'ö da'ö, auri ndra'ugö." Ifuli isofu, "Haniha sahatö khögu?" Me no iŵa'ö da'ö, ibe'e gamaedola Yesu. Roma da'e i'otarai ayati 30. Imane so niha wö'i. Mofanö ia. Ba me mofanö ia, numalö ba Yerikho, ba hadia zalua, falukha ia zorabu, amaedola wödae, nifa'ema Yesu. Falukha ia zorabu. Me no larabu ia, tenga ha larabu manö zi so khönia. Laböbözi, i'ombakha taroma li Lowalangi, arakha mate. Ba ginötö da'ö, itörö niha samösa, haniha da'ö? Ere. Me itörö ere, i'ila. Hadia no ia itolo? Lö. Börö imane tödönia, "Bözi siwa labötego kebaktian, tola manö dania." Bisa jadi seperti itu. Ba tola manö göi imane, "Tenga halöŵö gere da'ö. Halöŵö gere, fama'ema oroisa." Lö ifaigi mai ere no mege. Lö itörö ono Lewi. Hadia ono Lewi andre? Si fao-fao göi ba wangahalöŵö ba nomo Lowalangi. Na tafanagösa mane ma'ökhö andre, ira majelis jemaat, ira komisi-komisi, ira guru-guru pelayanan anak. Itörö göi. I'ila wa so niha sarakha mate. Hadia no itolo? Lö'ö. Ilau manö mofanö. Aefa da'ö itörö si samösa andre. Haniha da'ö? Dawa Zamaria. Dawa Zamaria andre sindruhunia tenga niha si so fa'aboto ba dödö haniha Lowalangi ndraono Israel. Ba me i'ila, da'a mege zahatö tödö, aefa da'ö itolo niha sarakha mate. Imane khönia Yesu, "Haniha zahatö khö nirabu andre?" Ijawab khönia sangila amakhoita, "Si hatö si tödö ya'ia." Aefa da'ö iŵa'ö, imane ba ayati si 37 andrö. Ba imane si hatö si tödö ya'ia. Ba imane khönia Yesu, "Ba ae'e, ba lau zi manö ya'ugö göi." Da'ö wa muncul nifotöi belas kasihan. Tafaigi nawöda, tamane awögu niha. Na so ba dödöda, ba pasti akhö dödöda nawöda. Tenga niha bö'öda, awögu niha, da'ö lö kenal. So ba akhö dödönia, böi wa awögu niha. Kedua imane, hewisa mena na ya'o zi so ba posisinia andrö araha mate. No pernah laraso ya Bapak Ibu. Hewisa kondisi araha mate. No pernah? No tidak pernah. Araha mate, artinya sepuh-sepuhan mana? So warga ada bertemu, no u'ila sa hewisa araha mate, artinya Bu Pendeta ya. Ai, lö usai. Lö sai mana lö u'ila kata no araha mate ita. Niusahakan kami berjuang untuk hidup. Ya Allah, ini meraso ada araha mate. No u'ila peti saya. Mata terbuka sebenarnya, u'ila peti mati. Ana tenga saya araha mati, di rumahnya ada. Ba afu-afu na so zanono ya'ita. Imane tana Zamaria ba dödönia, "Hewisa na ya'o zi mane ya'ia andrö zaraha mate andre, zi so ba wa'ato sasa andre, ba moguna khögu na böi niha sanono ya'o." Fa'ahakhö dödö da'ö. Ni'okhögö tana Zamaria. Da'ö zodorong ya'ia untuk berbuat. Andrö niha si tobali dela howu-howu, moguna wa i'okhögö nifotöi fa'ahakhö dödö. So zinunö imane, "Berikan ku hati seperti hatimu." Hati Tuhan. Na lö khöda fa'ahakhö dödö si mane fa'ahakhö dödö Zo'aya, susah jadi berkat. Da'e falawu ita howu-howu. Ba lö akan tobali dulu. Lari fa'ahakhö. Kedua, me no i'okhögö wa'ahakhö dödö, niha si tobali dela howu-howu. Dia rela berkorban. Hadia nifotöi rela berkorban? Si so khönia, i'erege khö nawönia. Faduhu dödögu niha, niha sanörö lala, tenga manö niha sofanö, niha sikoli, tatu tenga da'ö halöŵönia sebenarnya, wamaigi-maigi sofökhö. Wamaigi-maigi si so ba nahia wamakao. Si rugia, so gohitö dödönia. Tapi börö wa'ahakhö dödö, dia rela berkorban. Hadia nikorbankan dia? Ikorbankan dua, inötönia. Inötönia. Ya'ita ba de, lö mi'ebua ginötö tabe ba pesta moroi na me tafaigi zi so ba wa'abu. Lö mi'aoha möi ita tafaigi zi tumbu iraono, moroi na tafaigi sofökhö. Hana, wa'abua ba niha wamaigi sofökhö ba. Ma menular khönia. Imane ai, "Mami mate doe." Lö ibe'e inötönia. Bae fadoi tohugö. Rela dia berkorban, korban perasaan lain. Ofönu doho niha na no na böbözi. Ibersihkan. Ya'ita lö. Ata-ata mane ua zofökhö. Jadi lö si mo di pesamiku, Pak. Langsung saya ada nifakeda, na tola tafalai te masker. Aböbö. Tola wena ni omo aböbö ba ta'a. Da'ö göi aböbö tobali lango. Na aböbö ni omo wena ni soti boko. Ya, bagi bapa mama beli babi ade. Na aböbö biawe ya. Direbus, digoreng ade. Digoreng, beba hoa. Anu, hoa. Dah. Sofökhö, apalagi da'a no ahori me soko telau ba jam ya mege afanu ya do, ahali. Barani tabe dangada. Ma tafake zi mane nifake ba matiri da'ö. So sarung tangan plastik da'ö. Ine emang wa'akaonia da'ö Zamaria. Ira matua, lai, tenga ira alawe. Ira matua. Lö ohorö ia. Ada fae mane ne, Bang. Wah, wah, kira aku jadi seluruh mereka. Tapi ya, waktunya soboro siai. Biwawa, kesuai dengan kaya. Apalagi saya namanya tapi jawab dulu. Aku jarak. Tapi jarak atau 5 meter. Yang penting ibu, kakak dulu. Ijai 5 meter. Nia so khö. Kalau zaman ini butuh khö. So ita bangenia, na ira alawe mena, butuh ya sentuhan dia. Ibu ablo berapa ibu? Ada sebenarnya kalau nggak so khö ada. Lö perlu saya salaman jarak jauh. Orang yang butuh sentuhan. Orang Osaki. Loboro ia. Hadia nasa? Ibe zaŵa. Tenaga da. Hezo ibe? Yaŵa ba dete kudo ni'ogunane. Uso khöra Bapak Ibu. Hadia itörö dama Zamaria me lau mofanö zaginia? Ayo, ayo berpikir ita. Hadia itörö? Karena so kudonia mege. Keledai na. Bahasa Indonesia. Hadia itörö mangawuli dama Zamaria? He niha sarakha mate, no ba dete kudo yaŵa. Hadia itörö? Jalan kaki. Niha nitolo möi yaŵa ba kudo, ya'ia itörö tanö. Tatu i'ohe. Ya boleh bayar. Atau la faduo ceki ba dete kudo. Yakin ba lö ihönagönia na bocenga fu, ya, dasi me mukole asa mösa. Rela ia, kesenangannya jadi kesenangan orang lain. Hadia nasa? Dama Zamaria andre. I'ohe ba nomo, ba zi mörö siko. Kan lewat irugo, besar aku irugo. Ia beri waktu lagi. Ya, ini khöda, lö mofökhö dalifusöda, maliknya. Jago mai fu mama uta luai. Ai, habis oh, ya, sekolah mai mo. Ada ni hasil irai mofoda, ada mati, bagi nontonnya. Iwalina abölö mane sanu fa'auri. Mami sanu fa'auri, bukan gitu, mai mo. Ba lau pesae, na sedang siang, nanya talu, ba? Mama talu sayang. Na nomor di noami mamanya talu, ba? Ih, ami si boleh mama talu, ih, mama talu deh yang terbaik di dunia. Oke, kamu feke, yang mau bener mama talu. Iya, kayak apa kesenangannya? Kabar harus lö tatalu ia. So samösa ibu-ibu. Ya, masih so hubungan keluarga. Mofökhö bulu-bulu. Umane khö galaedonia. Ibu. Jago ia bongi wa ibu e. Jago ia bongi, börö nera na sa so jodi no bongi pagi ba nomomi. Jago ia bongi. Hawai zi korban ndra'ugö, lö hari, saba omo ami na mandraono, hawai zi korban ndra'ugö bongi. Fagölö na ya, jago ya. Imane, ai, abölö se ya, bölö no mangandrö. Wo tenga. Ena'ö dania so, zoture hedi ba mangandrö, pagi mai mo, manö khönia. Hei wa khögu. Ih, abena mo khögu babi, woi. Weh, kadang lö hadia mula möbö zi gelo no babi. Hana ami na ila möbö ba zi talu bongi. Ba barang ami lima ma'ökhö nia ba laza ba lila möbö zi gelo khönia no babi. Moso, mane khönia. Terus tegi sai liro molö, mane khönia. Ba lö awasa ndra'ugö na lö hadia kefemu. Ga'au siai tou zofökhö andre. Ga'au le, ga'au le, talifusönia baero ndra'ugö. Ofeta, biar kita mati, ya dia butuh dukungan, wa'ö, lebih berharga kunci dia lupa mau nembang. Dara aku ada pada dunia lo. Kan lebih kasar dulu ada mau ini. Ibarat berubah mau ini ya ternyata. Akhirnya, wai mörö ya sarah. Mörö ya sarah. Ijago tou zofökhö. Mane khönia, "Oi, ha fatua ami gulo, hoi. Tata tö, hasikhö jahatö-hatö ba gulo." Ya ita kan tenga sikhö. Na fatua ami so ita, dan ibu teh sikhö di mana ada gula, di situ ada semut. Roh ya wai. Mane khönia, "Mai mo sinia khöu nani." Ba hana ba tebe ero-ero ya sarau. Ba mene, mane lau ba. Angandrö-ngandrö ilau si gelo no ba. Mane lula sai, lo ngandrö bisa lau. Bali-bali sai khöu zi gelo. Hana, abena baki khönia wo, lanögö ononia ba zi talu bongi. Wa, khönia mane biasa lanögö ono milau fatelefo. Apa ini talifusö? Ita ini halo masih keluar dari kesenangannya. Ha moteu sa'ae, habis. Ih, lö ibu isito. Laba-laba aku di luar mati, cuma di saudara. Dan luar itu sore mati ibu. Ba biasanya niha si manö, ono bökhöta. Agöna ia mai fa'angi, ai mati te sawa. Hadia nibe'enia nasa dama Samaria andre? Uang. Na bahasa Indonesia, 2 dinar. Masih terkena korban gaji hoga bos normal. 1 dinar itu gaji 1 hari. 2 Ya'ita zokhomo, mofanö göi ndra'o andre. Öjaga wae, rorogö ia. Ya'e böli zoguna khönia. Ba na ö'öli töra ba lö zoguna khönia, ogati na mana huli. Ia juga mau membagi uangnya. Tidak hanya niha nirabu ada sebenarnya. Ba lö peduli ya terhadap imane, aku. Paham ya terus. Hezo wetaro namögö. Hadia fetaro gere? Ya'ita, na zami informasi. Na so kemawe grup majelis. Iya, Bapak grup. Bapak Ibu, mohon dukungan doa untuk saudara kita ini. Sakit. So möi pelayanan kasih, faigi. So mau niki ba itera lö möi, kecuali nama saya so la halus ke möi. So ira, yo, mo so ia. Ifatenge pelayanan kasih, Bapak Pandita, ba maigi niha si no i'ila. Ya'ia sangila lö ifaigi. Lö ifaigi. Imane, halöŵö pelayanan kasih, Bapak Pandita, Bapak Fikar. Na ya'odo, ha same'e informasi. Sekali lagi, halöŵö ha same'e informasi, ya. Hezo wetaro. Ere. Apa sih baru gini? Ya Allah, tuh tadi kan. So khögu waktu dulu malu. Mana so khögu fa'anuzu dulu. Ih, mau poro pakai cuma ya, ini anak lö modi kan mau fokus. Terus apa dah, nama apa terus modi. Oh, poro modi. Terus sama kekuatanku. Tapi so niha andre, lö mau fokus yang mana? Ini ada modi. Ini kalau sekarang mana mau fokus lah, sami udah modi. Ba da'ö ita. Na zui si mane orang Lewi. Ah, aktif ba kegiatan, ae. Ae, lau hana. Oh, gini, ae, kita tafaida. Ae, kita tatolo da. Da'ö zi lö sagu khögu, fera möi-möi ba da'ö. Ba ma zui so ita ba posisi da'ö sampai. Idöna-döna khöda Lowalangi, ya'ita samondrongo taroma li mörö. Tahalö posisi. Tobali ni si tobali döla ho. Si mane dawa samari. Amen. Hadia zi tola tatolo. Hadia zi tola tatolo. Hadia zi tola tafalua ba wamesaŵa nono nawöda. Ai, fefu tefazaŵa. He ama ifu. Ira soi atö so nawönia niha si peduli khöda. Ama so ba zi tambai nomoda, ta'ila-ila nononia si manga, tapi ya'ita, da pakai mana terbuang begitu saja. Ba na tenga ola lö ada funa Lowalangi. Hadia nifaluara? Belajar berbagi. Hadia zi tola tafalua? Imane ba zura Gamaedola. Amaedola faza 19. Ayati 17. Si rakhö si tödö si numana, ba khö Yehowa ibe'e nifalalö. Iza, eh? Si rakhö si tödö si numana, ba khö Yehowa ibe'e nifalalö. Ba ya'ia sanulöni khönia fa'ebua dödönia andrö. Na hakhö dödöda nawöda, niha nitoloda lö akan tola itolo ita mangawuli. Hawara lö na no latolo ya'ia itolo ita mangawuli. Tapi so ya'ia nitoloda andre, lö hadia ila itolo ita. Ba kadang-kadang na ila ba itolo ita wena. So pernah langsung Bapak Ibu? No tatolo ia. No tafisa wa yawa danaumania. Ofeta ba ginötönia, ihundagö yawa högöda. Itaria falukha ita zi mane. Ba böi tobali fangawuwuda, tobali dela wowo bana. Hana? Ba ginötö bertindak kita ba nono awöda, heŵa'ö. Dia memiutangi Tuhan. Khö Yehowa ibe'e nifalalö. Jadi nitoloda tenga awöda no mege sa'ae, tapi no tatolo Yehowa. Ha, tatema zulö khö Lowalangi. Ama ina talifusö. Ko fade no khö gölede, tataohi rugi mate ko. Ba lö akan taohi me ba zorugo. Ha wa tozi no tako'o andrö, lö pernah lafaogö khönia 1.000 rupiah. Bahkan niladu na'i cincin tunangan nibe'enia khö wo'onia böröta, inötö mate ihalö. Hadia mena'ö imane, "Ai, no towasa ube khöu, eh. Fakhe irugi tunarö dan." Lö! niha sedenge Katolo, pasti ada. Tafagölö ita ba keluarga besarda. So niha si tola tatolo. Pasti so. Mereka sedang butuh pertolongan. Böi tolo fefu börö ya'ita tenga niha so perusahaan. Targetkan Bapak Ibu. Samösa sara mbawa, so zi tertolong, ba howu-howu si no falukha ya'ita. Hadia wa'atua-tua bagi ba nawö. Hadia ia wa'abölö so khöda, be'e ba wotolo si tebai. Hadia ia mbuala-mbuala so khöda, be'e tobali dela howu ba nawö. Akha aheta ia ma'ifu ba nolo sambua andrö, irege imane, "Saohagölö So'aya. Saohagölö So'aya, niha andre si no öfatenge, hana hulö mala'ika." Hadia zalua, tesuno Lowalangi ba zorugo. Samuza tö, sehat ba si tödö si numana. Ba khö Yehowa itema zui. Sinanö ba dödö. Amaedola ba faza 19, ayati 15. Imane, "Sehat si tödö si numana ba khö Yehowa ibe'e nifalali, ba ya'ia zanulöni khönia fa'ebua dödönia andrö."